Kamona urakwije neza mu mutwe urakomeye wanshinze ikaziwe bashaka gufata ikinyobwa canje ukagiseza umviriza rero ndakubwira Kamona ivyo wigira umusazi umenya ko je ndi umusazi kukurusha indero utakwiye kuri Kamona nyoko jewe ngahano yiguhereza ndakubwira ikintu ntuzo kwigira umusazi baza ngo urandusha ubusazi wewe ndanakwibukije ko ubusazi ari je nabukwigishije ubwira ico ubaha na cane cane cyo wanje Kamuna urambabaje ndagusubire murambabaje kujya kamuje ntunza hano gukora ikintu uzorinda upfa mu buzima bwawe utibagiye n'umuryango wawe akazukuma w'umuntu yitwa Berize ubize ko ndi Kamuna ndiwe ndi Kamuna ahubwo ongera ko ti Kamuna wa Kamuna nagenda kubwira iki kintu urekere ngaho kuvuga ngo ni wanyigice gusa twiwacu turaduma baratuzi uzobaze n'uzi muzi sivyo twizwa ahubwo biri mu maraso biturimwa biratembera hama ikindi naco nagira ndakubwira yuko mwarimu arashobora kwigisha abana ariko mwabo bana akavamwe mu bazogaruka kumwigisha baraciye ubwenge gusumba ubwo yabahaye rero nawe nuko vyagenze ndakubwije ukuri Beri utavuye inyuma y'umugabo wanje umwiyandikisha mu message Berizi niwe usigaye wandikira umugabo wanje umwita sheri Kamuna turabonye ibyo kuzi ariko nyuma yo kurabira hamwe canke imbere yo kurabira hamwe ibigiye gukurikira reka tubanza turabire hamwe iyi mihigo ya shetani kuba Kristo mwe mwigira ngo muraba Kristo mutazi imihigo shetani abafitiye murajya amashengero yanyu umviriza banza mukurikirane hama tuyage ibikurikira umviriza iyi mihigo canke imigambi ya shetani afise ku bantu ubisi kuko nabasutse mu rwango rushingiye kuri ibyo vyiyumviro vyabo byari bigoye kuko nakoreye mu mashengero ariko byakunze kuko abigira abakozi b'Imana navutsemo gukomangaza imitima nasize bariko barajyana bagwanyana ubu kutagira imbabazi kuri bo nibisanzwe ubumwe bwabo ntaho bwova kuko baguma bicamwo imico oya turafise abakirisi ubu gucirana imanza no kurusako bifitiye n'abambere ntibagikundana ahubwo banezererwa ibiba bishitse ku bagenzi babo muri bo twabasutsemo ishari n'urwango rero twabasutsemo ubunebwe bwo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana kubw'ibyo rero bazopfa kwemera ivyo bababwiye kuko n'uwo uzobazimiza ntibazomumenya aho twasanga basenga mu bumwe twabatamo gupingana aho twashinze abavugisha b'ibinyoma naho mukongereza ibitangaza gusa kuko abantu ntibagikunda ijambo ry'Imana bikundira ibitangaza gusa mwakoze neza ikintu cyo gutanga ikibazo cy'amaraso ngayo nguko rero uku niko isi y'ubu imezi iyi mihigo ya shetani canke iyi mihigo y'abarotsi y'abadayimoni niyo turiko tugenderamo muri no minsi King Sabas tumuha icubahiro King Sabas ashobora kwiyumvira ibintu nk'ibi kandi akabishira mu ijambo ry'Imana yubahwe cyane uyaruta babandi bakina bya bindi canke bavuga bya bindi mu mashengero kuko muri zino filime uno munsi tuko turavugana ni ku munsi wa mbere
igeze ku bantu 38,000 bimaze kuyiraba. Bisigura ngo nimba yari afise ishengero, bivuga ngo abantu yabwiye n'ibihumbi 38, nimba koko bose bashoboye kuraba filime bakumviriza bakumva bakamenya ico Imana ishaka nico shetani abashaka ko bagatora ukuri kw'Imana ishaka muri bo, bivuga ngo yabwiye abantu benshi, ubutumwa yabwiye abantu benshi bashoboye guhinduka ari abantu benshi. Rero ndumva ngo iyaba abarundi twari dufise ubwenge, uyu muhungu King Sabat twari dukwiye kumushimira tukamuha icubahiro ciwe tukanamukundira n'ibikorwa vyiwe, kuko wewe ariko avuga ubutumwa. Ntari muri vya bindi abandi barimo vya business, ntari muri vya bindi abandi barimo vyo kwinezereza, ntari muri vya bindi abandi barimo vyo kuryohera umubiri no kumva ko bikinira ivyo bashatse ngo bariko barondera ivyo barondera, ariko wewe yibereye mu ivuga butumwa. Ibi byose biravugwa ngo abatumwe ku isi kuzimiza no kuyobya abantu, umwe afise mission yiwe. Biravugwa ngo twabarunzemwo urwanko, ikindi ngo twabahaye gukurikirana ibitangaza, kandi ngo bivuga ngo uzoza bibabwira canke uzoba ariko arabazimiza ntibazoshobora kumumenya, kubw'uko bo biyitayeho ibitangaza. Bivuga ko ivyo bitangaza uno munsi shaka ukurikirane ku rushengero rwawe, ushaka ukurikirana aho usenga canke aho uca, nimba atari usenga muri barya, urabona neza ko ibitangaza ivyo bintu bishobora kumara abantu benshi, kandi abo bantu benshi bakazimira, ugasanga bose bibereye kuzimu. Bivuga ngo abantu bubu ntibagiharamira kwizera ngo canke kumviriza ngo Imana ivuga iki canke ishaka iki ku bantu, ariko bo birabira inyungu y'ivyo bakeneye ku Mana. Iyo bariko barasaba Imana, dusaba Imana ngo Mana duhe, uyisaba Imana wateguye n'ici iri buguhe, wateguye n'ici uzokora muri ivyo Imana igomba iguhe. Yamara kutabikora ukabona umenga nta kiri kirakora canke umenga Imana ntakimaze. Ariko shetani nawe yaje muri barya twita ba dadi ba pastori bo bubahwe, eko ba dadi ba profete bande. Imana shetani yabajemo kugira ngo bakore ibitangaza. Bamara gukora ibitangaza, ico gihe ukabizera cane, bigatuma n'Imana canke ryajuru udasubira kuri hagaciro, kuko igihe warisavye wabona umenga ntiryaserutse kuguha. Ariko wigire muri barya ba dadi bakoresha ibitangaza, bakoresha amadayimoni n'ibindi vy'amareba n'ibindi vy'ayandi masezerano bafitanye n'ibindi bintu, bya bintu byawe bigaca bikoreka direct, bizoguha kumva ko umenga Imana ntakimaze, umenga Imana ntakiri kirakora canke Imana ntakikora. Ico gihe bikagutera kuzimira cane, kubw'uko ubonye ko aho hantu ugiye bya bintu byawe bikoretse, urajanye y'ingwara ishitse ikira. Ni ukuvuga ngo babandi bizera mu gusenga, bahora basenga bavuga ngo Mana kora ibitangaza kugira umuntu akire, bobo sivyo bakoresha. Bo bavuga ngo ndategetse kandi iyi ngwara igende. Ivyo rero tubizi hehe? Kwa bapfumu. Nimba koko wabayeho utaraguza, ushobora kudatahura ukuri kuri muri ibi, ariko mubanze mutahure ngo ujya mupfumu ubona avura kuriya kwa buriya bupfumu, ijya n'ingabire nayo yindi sanzwe kandi ikomeye ibikwiye gukoreshwa mu Mana. Iyo Imana ntiyatanze ingabire ngo bayivuze muri kujya gupfumura, yabahaye ingabire ngo bayikoreshe mu gusenga. Ujya muntu ubona apfumura hariya ruguru, yaba ijya ngabire yo mu gupfumura yaca yijana mu gusenga, yosenze ibintu bigakoreka, ugasanga ibintu birarenze kandi cane. Ariko bivanye nuko we ijya ngabire arayihabwa, agaca yijana mu yindi nzira iri mu byoroshe, canke imubwira ko azoronka amahera byoroshe mw'isi. Bivanye nuko kameremere k'isi katubwira ko dushonje, katubwira ko tudakoze uko tuzopfa, katubwira ko ibi n'ibi tutitwaye ko tuzomererwa nabi, aca abona umenga ivyo kameremere kamusabye, kandi kakamubwira ko akoresheje ubwenge bwiwe, kamubwira ko akoresheje umutwe wiwe, umenga ariko akora ivyiza, aca bikorana ivyo bintu bimubwira ngo Imana iramushigikiye. Awo rero n'utagiye ku yandi mabwire ya shetani. Ariko abagiye ku mabwire ya shetani bo urumva baba bari kuri mission ivuga ngo nshaka guhonya canke nshaka kuzimiza canke nshaka gukorera ikibi abantu abanaba, ndabereka ko ndi umuntu ahambaye kandi akomeye. Ico gihe rero wewe wundi yifitiye mission, we no kuvuga nta kimuca umutima, nta kimujya umutima, wewe yibereye kuri mission, kandi iyo mission arayizi kwizomujana mu mahonero, ntaco bimutwaye kubivuga canke kubikora, kuko we afise mission yamuzanye muri ivyo bintu. Bivuga ngo uwo muntu ntushobora kumuhanura.
rero King Sabasi ni umuntu wa mbere ndiko ndaha icubahiro cane, sinzi nkamwe muriko muraraba no filime, muriko muradufasha kuraba no filime ko mu bitahura nkuko tubitahura. King Sabasi ni umuntu ariko arahabwa icubahiro canke akwiye guhabwa icubahiro cane cane muri filime ndondi. Ego turakorana, ariko maze kubona umuntu yandika filime muri urugero, biboneka ko dukwiye kumuvugira no kumwitaho no kumushigikira kugeza haronka agashimwe k'umwanditsi mwiza. Bitavuze ngo bose bacabikunda kuko bose ivy'Imana ntavyo bitayeho. Nubona ino filime iriko iragera ahantu hagufi ukabona umenga ntirikingana n'izindi umenyereye, ubimwubahire. Iyo uriko uravuga ibintu vy'Imana ukundwa na bake. Iyo uriko uravuga ibintu vy'isi, vy'ubusutwa, vy'ubweruzi, vy'ubusambanyi, ukundwa na benshi. Ariko iyo uri mw'ijambo ry'Imana ukundwa na bake. Rero iyo umaze kubona filime yiwe ushobora kurabwa n'abantu bagera ku 36,000 ku munsi umwe, bivuga ngo uyu muntu ari mw'Imana, bivuga ngo uyu muntu akwiye gushigikirwa. Tubwire nimba koko nawe ugeze kuri ino saha ukinyumviriza, uyu King Sabasi umuha ikibanza kingana gute? Hoho ubona koko akwiye gushigikirwa? Nimba ubona ari byo tubwira muri commentaire. Nuko Imana iguhezagira wakoze kubo bikoze. Hama banza urabe, suzuma neza kuri afyonda like aho hari musi kuri ako gatoki, ubanze urabe naho ndetse subscribe cyangwa s'abonner ko uba warahafyonze. Nimba utarahafyonda igora uhafyonde, hama ubundi uze dusangire iki kiyago. King Sabasi je kubwanje ndamuha ikibanza kinini cyane cyane gisumba nico noha pastori wanje canke patiri wanje canke shehe wanje canke nde, kuko umuntu afise itara yo kwandika filime, iyo tara ntayikoreshe mu byo kwandika ibijanye n'ibimunezera canke vyonezera abantu, ariko akayishira mu bijanye no kuvuga ubutumwa. Ibi bintu tubimwubahire. Akoko ntiyashize muri iyo ngendo gusa, ariko mwibuke ko no mu ngo n'imiryango naho ariko arahakorera, bivuye kuri ukamuna wa kamuna. Ubukozi bw'ikibi biravugwa ngo ntawe bwereye, icaha nta na rimwe cigeze cerera umunyabyaha. Umunyabyaha iyo akoze icaha ko karagihanirwa, bivanye nuko Imana itavyemera ko icaha gitsinda iciza, ikibi gitsinda iciza. Rero bivuga ngo we arazi ko yicishije canke yishe fidelite, ariko kubw'Imana ikorera mu bayo. Abo wita bicanyi ntibaba bicanyi. Wa mwicanyi yahora yica wenyene canke yahora bakorana nahemutse, bivanye nuko Imana ishaka gukingira canke kurinda uwo itateguye ko yicwa n'ico kintu. Wa mwicanyi agaca ahura n'uwundi muntu atarabirimwo, wa wundi yarabirimwo ahubwo akaba uwo kumukiza ntabwo wo kumwica. Bivuga ngo twarabonye amafoto ya fidelite, ariko twarabonye neza kujya muhunga n'umunyembabazi ari umunyempuhwe. We yashatse gufotora yigira ikiziga kugira ngo bamwereke ifoto z'uko uwo batumwe bamwishe, ariko fidelite turazi ko ariho, kandi igihe kimwe azozukira uyu mugore akamaramara cane. Turazi Berize neza ko ariko ararondera umugabo w'umukamuna. Bitwereka neza ko inyuma y'ibi bintu uyu mugabo wa kamuna ashobora kugarukira canke akegukira Berize, bivanye nuko fidelite azoba azutse kandi akazukira uwo muntu. Uyu mu Yvette yamaze kumenyekana isura yiwe y'ubwicanyi, isura yiwe y'ubukozi bw'ikibi. Ibi rero birakubwira no mw'isi ubayemo canke aho ubaye ko ukwiye kwigengesera ukamenya ko Imana yitwa Imana. Wewe inabi yawe uzoyikora uno munsi, uzoyikora nejo, ariko ntabikubwira ko higera izoba uhari. Ibi birabwira n'abatwara, ibi birabwira n'abantu tubanye, birabwira n'ababarozi baturoga, birabwira n'abandi bose batwanka. Ushobora kunyanka kubw'iterambere ryanje, ariko ejo hanje ntahuzi, kandi ejo hawe ntahuzi. Ushobora kunyankira iterambere ryanje ry'ejo ukazopfa naribonye. Ushobora kwankira iterambere ryawe ry'ejo nkazopfa ntanaribonye. Ntivyari ngombwa canke ntivyari na vyiza ko ngira inzigo yawe, ntivyari vyiza canke ntivyari na ngombwa kugira inzigo yanje, kuko Imana ifise integuro yateguye ku buzima bwanje,
nawe ifise integuro yateguye ku buzima bwawe. Bivuga ngo ndavye ingendo yawe canke ndavye ingene ndi kuragenda n'ingene ushaka kwitwara canke ingene witwara ngo nshaka kubigwanya, bizonta down kuko Imana ifise ivyo yateguye ku buzima bwanje, ifise ivyo yateguye ku buzima bwawe, kandi ubwo ntaco mfise kubuhindurako, ubwo ntaco mfise kubuhindurako wewe, usivye kurindira ico Imana izokora ku buzima bw'uwundi, ukabirindira utekanye kandi wubashe. Ino filime rero iri kivuga ku mpande zose ku ijambo ry'Imana, aho twabonye ko abapasiteri bubu kandi koko niko bameze, aho twabonye ko pasiteri yazanye umugwayi canke yazanye abamugaye ngo agomba basengere bakire, ariko ntibamuguruka. Wewe rero urashobora kuvyumva nk'aho umengana ubusazi, ariko no muri arya amashengero yandi biriyo. Ariko urashobora kumbwira ko pasiteri ashobora gukiza ingwara ngo agwaye imyaka 20 ari uko ugiye mu isengero, akananirwa no kugenda mu bitaro vyuzuyemwo abagwayi ngo bose abasengere batahe? Iyo Mana ituma aza gusengera abizanye, kandi nawe yahawe ingabire ivuga ko yoshobora gukiza abantu bose, ntabure kuja mu bitaro ngo akize bajya abantu bose bitahire. Iryo shengero rya usenga ko wa muntu uri kuranyumviriza nirihe? Izo nkomezi zivahe? Bivuga ngo nimba ko kavuga ngo ndategetse, ukabuzi ko pastor cyangwa dadi wawe canke ndeshehe wawe avuga ngo ndategetse ngo wangwara wiruke, kandi ugashobona ko yirutse, bivuga ngo ujya muntu no mufirimason. Nimba atari umufirimason, nafate ababwire ati no munsi turagiye ku bitaro runaka, kandi dutahatasha abagwayi bagera ku rugero rungana uku. Tugiye kuri wakare dusanga hagwariye abantu barenga 10,000 canke abantu barenga 5,000 canke abantu barenga 2,000, kubera ko atari capable yo kugenda kuri rwakarede agatahana basi nimba niyo vyokwanka agapfuma tegeka ingwara z'abantu 100, abo bantu 100 bagakira ya mahera, bagakira za ngwara, bagakira bwa bumuga, bagakira ya mihangayiko bari bafise y'ibitaro n'imiryango bakayikiza. Abo bantu 100 canke 200 akabatahisha basi tukamwemerera n'ico kintu. Bivuga ngo abo bantu bavuga ngo bafise ibitangaza canke bafise ugukora ibitangaza, tugende tubacunge, tubarabire ku ruhande, kuko Imana yabo tuzaba dusanga irimwe ibindi bintu atari vy'Imana y'ijuru ishaka kuri bo canke ishaka ku isi no mu bisi, ahubwo tuzosanga bariko bashaka kutuzimiza bo nyene ubwabo. Menya Imana iciri ku buzima bwawe, umenye Imana icishaka ku buzima bwawe, umenye ko Imana ishaka kugenda nk'uko ishaka kugenda, ariko atari wowe wigenera ngo nshaka kugenda uko. Imana itubabarire, Imana iduharire, Imana ibaharire, Imana koko imenye uko ibigenza, kuko twarazimiye, eka inaduharire kandi cane. Ndiho abagirire neza bamwe mwabanye natwe, muhezagirwe. Suzuma banza urabe neza ko urafyo nda subscribe canke like, eka urabe neza ko wakomanse utubwire ino filime uri kuyibona gute. King Sabasi ubona wo muha amanota ngahe ku 10? King Sabasi ubona mu Burundi wo muha ikibanza ca kangahe, bivanye n'ingene yitwara, bivanye n'ingene abakinira, yoba ari karabanezereza, twaba turiko turabahimbara.
mbega koko ibikorwa mu vyakira gute? Nuko umukama Imana abazigame kandi abakomeze kandi cane. Murakoze cane.